Ya, kita coba ya. Coba lagu terbaru ya. Sasawan Maura Sero. Jika kini adia kamaura selo puasa satu dia indah panguno elok dipikir pikirkan benar kau nyampang atau
Ya, Candu Tak Padoso. Coba karya dari David Tamur.
putui habis datang murang katigo. Apo bana saladena ati ang mandulong kang cinto nenaniko. Adi ang bana sa bana padi tinggalkan luko cendo tabaroso. Ya, siapa yang di dalam sebelah teman Erwin Agama. Baru kesenang hati ala pasubo ube iri haro bana tacegang luko ng lamo. Luko ng lintang muka yun sa laman na ruwas sayang mangko jabi hati jo jangkung di dalam. Kita padayo harus nyuraso kalama pangusan nyorupo ng jong tulinyo. Alapannya saja taraso baru mengkotakan abana bago murah hati nangko jatuh cinta. Kini ko umena putih baru kalaki Denunguru cikanyu nasa parono bisa diungkit-ungkit kuo nang natalan ko salamu ko jawahi panala diri ko na utana. Lukungan tentang bukan Yoga selama ruas sayang mangko jabi hati jo jangkung di dalam. Kita padayo harus nyuraso kalama
Mau tumbuh tinggi optimal? 7 dari 10 anak Indonesia berisiko tidak tumbuh tinggi ideal. Baru, Pediasure Peptico System. Ada iklannya. Ya, tas sisi. Sebuah lagu lama yang pernah dibawakan sama. Baca mendukung untuk lagu Melampok-lampok karena di rumah ada hujan. Jando mandanga guru di hari panen, saraso jantung deh disungkui camen. Banyak sakino janji gue adia bapak dia kau orang lain antara kenaikan kita pada ayo raga malasan dia pembateno oi ari yang lain dan tahu jangan kasih rekomadio tahu jo kau coba yang dia kata bisa masih kata gadeneko elokan bana kamu bukan donan labia bakunyo mangkoknya nyengai dia ada sisi laga ilekato gadeneko elokan bana kamu bukan adonan labia bakunyo mangkoknya nyengai dia
kain pembalut lacapi dulu. Antara mengalah denai aja sisiakan komadio denai kita badayo keragam alasan dia pembatenyo. Oi adi lain yang tahu jangan kasire komadio tahu jo ereng kato sampai tahu jo bayang dia kato putu sabar dire kato kadenaiko elongan bana kamu sokan de adonan aja papuno nontonyo denai dio adia kisi sabar dire kato kadenaiko elongan bana kamu sokan de adonan aja papuno nontonyo denai dio adia kisi. Ya, kita coba ke lagu Malaysia. Coba diri dulu, coba tebak oleh Faisal Atahan. Ya, tebak terakhir di siang hari ini. Kita sambung mulai waktu dan bulan kesahan.
to receive